Jĭ minh lơ̆m dôm arni chă tĕch kaphê dơ̆ng kơkơ̆l teh đak Việt Nam bơ̆n, công ty cà phê Barkhausen tuh sang chă tĕch tơ 52 teh đak lơ̆m kơwah, păng pơm kiơ pơkă rainforest giăm kơ 1200 tấn. Duh tho dôm tơdrong pơkă anai puăn sê 100000 tấn. Lơ̆m sơnăm 2021 mă lei jơ̆m tơnap tap păng tơdrong pơjang tơmam tuh sang tŏk thoi duk chă jơ tơmam tĕch tơ đak Aga, chong kaphê duh đei chă tĕch păng kơjăp. Minh păng noh, duh đei chă tĕch tơ dôm teh đak gah châu Âu tơiung tơdrong pơjang dơ̆ng rŏng kơ lĕch pơrang, ăt hăm dơ̆ng tơdrong pơjang ăt sơnăm 2022 tơdrong jang âu duh đei 'bôh lơ dơ̆ng. Minh păng, chă tĕch dôm tơmam săng đei kơdih kiơ khổ sư, păng dang ei duh đei chă bơ̆ tơdrong pơjang pran Robusta. Păng jơnei dơ̆ng noh, truh 100000 tấn kaphê pha kơdih tĕch tơ Angli ăt sơnăm 2021, ăt hăm dơ̆ng tơdrong âu duh gô chă tĕch 250 tấn lơ̆m pơyan 'nao. Semico duh sang chă trong tơdrong pơjang pha tĕch tơ jơ̆p jă teh đak kaphê dơ̆ng Việt Nam, duh thoi bơ̆n chă pơră truh kaphê Robusta. 'Bơ̆t kơnhăp tơchĕng Việt Nam dah Ấn Độ, dah Indonesia kơnhăp duh sang chă băt truh tơ anih tĕch kaphê teh đak bơ̆n. Kơna thoi noh bơ̆n duh sang chă trong wă pơm thoi yơ? Pơm kơ kơnhăp 'bôh kaphê dơ̆ng teh đak bơ̆n duh đei pha kơdih 'lơ̆ng loi pơtêng păng tơdrong chă tĕch chă bơ̆. Nhiều người nông dân sẽ làm cà phê đặc sản hơn thì cái cơ hội mà nâng cao cái thu nhập cho bà con nông dân làm cà phê đặc sản là rất lớn. Tơdrong chă tĕch kaphê Việt Nam sơnăm 2021 duh đei pŭ iŏk giăm truh 300 tŏl đô la Mỹ, lơ̆m noh chă tĕch bơ̆ tơmam 'lơ̆ng 121000 tấn, duh 'bôh tŏk kơjung păng tơdrong âu đei chă khan lei. Pha kơ tŏk tơdrong pơjang Việt Nam duh kăl kơ chă năng tơdrong chă bơ̆ kaphê 'lơ̆ng, kaphê pha kơdih tơ đe kon pơlei. Lơ̆m tôm tơdrong pơjang thoi noh, minh lơ̆m dôm anih sang chă tho đon wă chă tĕch kaphê tơ jơ̆p jă kơpal teh. Công ty tơlĕch jên tơiung tơdrong pơjang ăn thoi minh lơ̆m đăm anih chă tĕch tơ teh đak Aga, păng duh đei chă bơ̆ giăm truh 2000 tấn kaphê păng đak to. Tơmam dơ̆ng ăn thoi duh sang chă tĕch tơ 30 teh đak tơ jơ̆p jă thoi teh đak Nga, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore. Mă âu kơnh ăn thoi duh oei chă trong wă mŭt lơ̆m dôm khul kaphê 'lơ̆ng chă tĕch lơ tơ mu Phalăng gah châu Âu. Wă pơm kơ thoi noh kơnhăp duh gô tơiung gah tơdrong pơjang chă pơm tơmam 'lơ̆ng kơdih. Thứ nhất là chúng ta phải nghiên cứu đến những cái đặc tính sản phẩm. Kơkơ̆l jăt bơ̆n duh chă trong tơdrong pơjang 'nao 'lơ̆ng pha kơdih tơ đe kon pơlei. Mă 'bar dơ̆ng gah tơmam âu duh tro dơ̆ng yơ̆ng, bĭ đei hơbli kiơ pơtêng păng tơdrong chă bơ̆, tơdrong chă tĕch tơ châu Âu, kơnhăp duh sang juăt păng tơdrong chă chon tơmam tơ bơ̆n dih. Bơ̆n duh pơm thoi yơ 'lơ̆ng tro dơ̆ng yơ̆ng păng dôm bơngai sang chă chon tơmam bơ̆n. Khách hàng ở đó, ở cái khối châu Âu á, họ yêu cầu. Duh kiơ trong tơdrong pơjang pran tơ đe kon pơlei, yua mu kơmei 'nao wă pơyua gah tơdrong jang dơ̆ng rŏng kơ lĕch pơrang Covid-19. Công ty ăn thoi duh đei 'bôh, lơ̆m kơ̆l sơnăm 2022 duh jĭt tơdrong wă pơm gơh tơdrong chă tĕch tơmam, ưh kơ pôm thoi noh wă gơh pŭ iŏk lơ̆m tôm tơdrong chă chi pơră dih. Păng ăn thoi trong pơjang ăt sơnăm 2022 nhôn duh gô chă pơtoi đei lơ tơdrong pơjang 'lơ̆ng pha kơdih. Anih tơm chă năng tĕch tơmam tơ teh đak Aga đei trong wă kơ pơm gơh. Kơna ăn thoi duh tai chă năng wă pơnhin tơdrong chă tĕch tơmam tơ kơmei tơ anih păng hloh kơ noh dơ̆ng nhôn duh gô wă pơm lơ tơmam 'lơ̆ng pha. Pơm thoi yơ tơdrong âu duh gô 'lơ̆ng păng pŭ iŏk. Muốn tiếp cận lắm nhưng mà An Thái chưa tiếp cận được. Ngoài ra thì sẽ xây dựng các cái trang thương mại điện tử và mình quảng bá, đưa hình ảnh cái sản phẩm Hòa Tây An hơn nữa trong cái hệ thống kênh thương mại điện tử. Covid-19 duh tai pơm tơnap tap lơ̆m tơdrong pơjang thoi noh, dơ̆ng tơdrong chă lĕch pơrang Covid-19 păng dơ̆ng rŏng kơ noh dơ̆ng. Dôm tơdrong chă tĕch tơmam tơ teh đak Aga, chă tĕch pơră lơ̆m kơmei duh đei 'bôh tŏk. Apơi 'mơ̆i kơnăl âu kơnh duh gô đei tham dơ̆ng tơdrong pơjang pha kơdih tơ đe kon pơlei, tơdrong chă bơ̆ păng tĕch tơmam dơ̆ng kaphê. Âu tuch chi trong tơdrong pơjang lơ anih jang sa cha tĕch tơmam thoi cà phê đei cha bơ̆ tĕch tơ kơmăy kiăm kơ minh sơnăm âu. Anih pơjang tuch gŭ cha apơi 'mơ̆i đei trong tơdrong pơjang 'lơ̆ng ăn pŭ iŏk kơjung chi tơdrong pơjang păng pơm gơh. Yua thoi noh tuch gô to đon truh lơ̆m tôm tơdrong pơjang anai dơ̆ng. Thoi cha tĕch tơ Lazada, Tiki. Các chương trình kích cầu để bán hàng trên các trang thương mại điện tử lớn như Lazada, Tiki. Tham gia cái sàn thương mại điện tử lúc đầu thì chúng tôi cũng còn bỡ ngỡ. Nhôn tuch sang cha mŭt lơ̆m tơdrong tĕch tơmam thoi Lazada, Senda, Tiki, Shopee. Inh ƀôh Tiki tuch đei tơdrong cha pơkă kơjăp chŏng lơ̆m dơ̆ng rŏng kơ 2 khei. Nhôn tuch sang pơm gơh kơ tơdrong tĕch thoi noh păng tuch wă ăn pŭ iŏk kơjung. Nhôn tuch 'mơ̆i tôm tơmam cha tĕch tơ Tiki thoi âu, jĭ anih cha pră tơm lơ̆m tơdrong cha tĕch dôm tơmam trong găn cha tĕch tơ kơmăy. Chi trong tơdrong pơjang wă yua khul kơmăy lơ̆m cha tĕch tơmam dơ̆ng rŏng kơ lĕch pơrang, âu chi trong tơdrong pơjang wă pơm gơh. Pơnhen tuch sang cha ƀôh hloh kơ minh puăt tơmam cha tĕch dang ei trong găn cha tĕch chon tơ kơmăy đĕch. Tuch sang đei lơ bơngai Việt Nam đa ăn lơlê. Lơ̆m 10 'nu tuch đei pơh 'nu cha khan dang ei kăn hăp tuch sang cha chon tơmam lơ̆m kơmăy đĕch. Tơdrong âu tuch nhôk ti anih pơjang cà phê tuch tai cha trong wă pơm gơh tơdrong cha tĕch tơmam tơ kơmăy. Tơdrong ưh kơ pôm tơiĕr măt, mă tuch cha trong tơdrong pơjang ning nai kơ tơmônh cha tĕch lơ̆m tôm tơdrong sang pơm gơh thoi cha pră lơ̆m âu. Noh jĭ tơdrong cha tĕch tơ chi pră lơ̆m Facebook. Wă pơm gơh kơ tơdrong pơjang âu nhôn tuch sang cha to đon thoi tơdrong chăm truh tĕch tơmam tơ kơmăy. Kơgơ̆l jat bơ̆n tuch sang cha wao tơdrong cha pră dơ̆ng đei kon pơlei dôm bơngai cha chon tơmam noh. Păng nhôn tuch sang cha wao pơm 'lơ̆ng tơdrong pơjang gơh dơ̆ng kăn hăp. Kơgơ̆l kơ tơdrong cha bơ̆ kơmăy bơ̆n tuch pơm lu kơdŭng, lu tơmam bơngai pơjang hơmuh hơmŏng gah kon bơngai bơ̆n tuch to đon ti cha bơtho kăn hăp wao juai cha yua mu kơmăy 'nao tơdrong rơgơi ha hrei lơ̆m tơdrong cha tĕch tơmam. Bơ̆n tuch đei ƀôh sơnăm 2022 Việt Nam tuch tai cha trong tơdrong cha tĕch cà phê tơ Tây Đak Aga. Minh pă tơdrong cha tĕch plei găr cà phê ot hĕch. Mă dang ei anih pơjang pơdro sa tuch oei cha bơ̆ lơ tơmam anai dơ̆ng. Cha trong tơdrong cha tĕch lơ̆m kơmăy tơ dôm anih, anih cha tĕch cà phê kiơ khôi sơ̆. Wă kơjăp pơm 'lơ̆ng kiơ̆ trong sang cha chi pơkă tơ đei kon pơlei tuch tơ anih pơjang lơ̆m tơdrong pơjang cha tĕch cà phê. Chi trong tơdrong pơjang trŏ wă kơ ăn đei kon pơlei gơh lê̆ tơm rơh dơ̆ng yơ tơmam cha bơ̆ thoi yơ. Ngoài việc nâng chất lượng sản phẩm, ngành cà phê cần chú trọng đến khâu truy xuất nguồn gốc, nâng cao năng lực sản xuất. Sơnăm 2022 nhôn tuch tai cha trong tơdrong pơjang kăl thoi gŭm anih pơjang cha tĕch tơmam tơ Tây Đak Aga. Akăm cha năng lơ̆m pêng tơdrong tơm, tơdrong pơjang tơm kăl dơ̆ng dôm anih pơjang pơdro sa tĕch tơmam tơ dôm teh đak sang tĕch lơ̆m dôm sơnăm adrol sơ̆. Cha dôm teh đak 'nao dơ̆ng wă kơ plôh sa tơdrong cha tĕch. Akăm cha pơm tơmam 'lơ̆ng wă 'mônh nhôk. Tơ̆ng bơ̆n pơm gơh pêng tơdrong âu tuch gô atŏk pŭ iŏk tơdrong cha tĕch cà phê tơ đei kon pơlei. Chi trong tơdrong pơjang cha tĕch gơh tơ dêh Aga. Tơdrong âu tuch oei tơnôm wă kơ đei kon pơlei pơm 'lơ̆ng lơ̆m tơdrong pơjang tơ đei kon tơring. Tuch kiơ̆ trong tơdrong pơjang cà phê 'lơ̆ng pŭ iŏk anih tơm năng kơ tơdrong pơjang mir oei cha năng. Cà phê chi trong tơdrong pơjang tơguăt dih băl dơ̆ng pơtăm truh cha bơ̆ tơmam păng cha tĕch. Păng dang ei bơ̆n tuch sang cha ƀôh tơdrong cha tĕch păng cha bơ̆ cà phê tuch gô tơnôm sơnong jơnai kơ dôm bơngai pơjang cha yua mu kơmăy 'nao plôh sa kơ tơdrong pơjang cha tĕch tơ lơ jơ̆p cha Tây Đak. Để tiếp cận thị trường thế giới. Dang ei anih tơm năng kơ tơdrong cha tĕch tơmam tuch đei cha pơkă yua kơmăy thoi yơ gơh 'lơ̆ng gơh jing. Tơdrong pơjang gơh thoi noh bơ̆n tuch sang cha ƀôh wao tơdah păng tơdrong cha pơm 'lơ̆ng ưh kơ pôm tơngiĕr măt, mă kơjăp ăn tơdrong pơjang anih pơdro ning nai kai tơmônh. Bơ̆n tuh wă pơm 'lơ̆ng tôm tơdrong chă tơguơt dih băl. Có như thế thì mới đảm bảo cái bền vững cho lâu dài. Sơnăm 2021, cà phê Việt Nam tuh tĕch tơdrăk aga, tuh đei truh 1,52 tấn, pŭ iŏk giăm truh 300 đô la Mi. Păng tơdrong âu tŏk loi pơdĕng păng sơnăm 2020. Gơh đei tơdrong thoi noh, tuh đei chă 'bôh mơnhang lĕch pơrang trơm tơnap tap, chŏng anih bơ̆ jang cà phê tuh tai chă plih ăn pŭ iŏk kơjung. Khul bơ̆ jang pơtăm cà phê cacao Việt Nam đei chă phara lê̆ sơnăm 2022, Việt Nam tuh gô tơiung dơ̆ng tơdrong chă tĕch cà phê tơdrăk aga. Âu jĭ trong tơdrong bơ̆ jang wă kơ pơm gơh đei tơmam keh kơ pơlong, 'bơ̆t hla bơar pơkă chă tĕch tơmam tô̆ tơto kiơ̆ kơ po chă gơh, chă tĕch tơ dôm teh đak thoi tơ mih Phalăng păng dôm tơnăk anai dơ̆ng. Tơdrong chă tĕch âu tuh oei pơm kiơ̆ kơ pơkă tơmam 'lơ̆ng păng sơgei, păng tơdrong gơh đei pŭ iŏk. Minh lơ̆m dôm tơdrong bơ̆ jang thoi âu, wă kơ đei kon pơlei tuh gô chă năng trong chă tĕch tơ tơdrăk aga, gô đei trong săng chă chih.